kɔc ë diu. Ëlɛ̈n ë ke riëëc kuɛl ke Bol Ajai, acie ɛn bɛ̈ny, acie ɛn bɛ̈ny, acie ɛn bɛ̈ny de wëi yïn de döŋ ye pan nɔm ë lɔɔr. Döŋ cɔɔr cï lëu, jam ë ke luel piŋ. Kë cï gɔ̈ɔ̈r ke wä yɔ̈ɔ̈k ye wek bï gam wek juäär ye löŋ, jaman ë wek bï gam wadë. Ku cïn ë bï bɛ̈n ke ɣɛn jɔ piny ë mandït ye lëu. Raan du rɔt yen ë jɔk, athëëi mɛɛc acɔl ye kut. Kun bï bɛ̈n bï ye nɔm ku bɛ̈ɛ̈r apuɔ̈c. Määth ë jɔk bï ye mɔ̈ɔ̈th acïn bï nya pial. Ëlɛ̈n ë ke riëëc kuɛl ke Bol Ajai, acie ɛn bɛ̈ny, acie ɛn bɛ̈ny, acie ɛn bɛ̈ny de wëi yïn de döŋ ye pan nɔm ë lɔɔr. Döŋ cɔɔr cï lëu, Nhialic wun ku Nhialic wä ë jam ye lɛ̈k, ë ye dït ë we nïm tueŋ, ku ya we kuur ke we ye mïth cä yök. We ya luiik, we bɛ̈n ku bɛ̈ɛ̈i bï puɔ̈k, lɔ kënë jɔt ku lɔ kënë cɔk, ke jɔŋ aye duur ye bɛ̈n ya tïŋ ke ɛn ë rëër ë bï jiɛɛn ë nɔm. Bɛ̈ɛ̈r ë kabac, ke man ë gäär ë ɣöt, yen ayï na nuaan ye ŋot jam athïn. Ɛn ba ŋö ya looi, bä rɔt nyuɔɔth ënɔŋ jɔŋrac, bɛ̈ɛ̈r ë yïn jɔŋrac, abï daai bï ba tiaam wudë. Ëlɛ̈n ë ke riëëc kuɛl ke Bol Ajai, acie ɛn bɛ̈ny, acie ɛn bɛ̈ny, acie ɛn bɛ̈ny de wëi yïn bï döŋ cï pan nɔm ë lɔɔr. Döŋ cɔɔr cï lëu, yïn ë yɔ̈ɔ̈k ba ŋö looi ku wek cï thiäi wedhie. Cän Nhialic cï rac ca looi kë yen ë aman ku nhiaar ajɔŋ de wëi. Ku ë pan wek kɔn apan wek jɔ̈ɔ̈k, awëi cä lööm atök. Wëi abï yɔ̈ɔ̈k nyuɔ̈th wek kueer, ku abï bɛ̈n ë lɔŋ ɛn ku cäk ë gam. Ciɛɛlic, kueer ë jɔ̈ɔ̈k yen anyiɛɛn, kueer abï dhil rɛɛc cï kueer awään aköl an bɛ̈n wadä. Ëlɛ̈n ë ke riëëc kuɛl ke Bol Ajai, acie ɛn bɛ̈ny, acie ɛn bɛ̈ny, acie ɛn bɛ̈ny de wëi yïn bï döŋ cï pan nɔm ë lɔɔr. Döŋ cɔɔr cï lëu, raan ë jɔŋ du cɔɔr, jɔl ë ŋɛ̈ɛ̈n ë wëi ku nhïïm, duɔ̈n ë cɔɔr ye tueŋ, wëi arɛɛc ku wëi bä cɔɔr ë köl awɛɛc ë nyuɔɔth ë tueŋ. Bɛ̈ny luɔk wëi, bɛ̈ny luɔk wëi, luɔk wëi kuɔk. Ɛn abï ya wur adhɛŋ wur wäär, abï dac ku ajɔi ciɛɛlic. Ëlɛ̈n ë ke riëëc kuɛl ke Bol Ajai, acie ɛn bɛ̈ny, acie ɛn bɛ̈ny, acie ɛn bɛ̈ny de wëi yïn bï döŋ cï pan nɔm ë lɔɔr. Döŋ cɔɔr cï lëu. Kac de piɔ̈ndu, wɔ mïthku, në ye thon yiic, gam ë piɔ̈ɔ̈th kuɔn cï la riëëu wei, ɣɛɛrdun de ŋɔ̈th, ku cɔk miɔɔcdun de gäm ril në wɔ yiic, në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Kanitha de Kërtho wɔ nyuc piny. Gäm de raan ëbɛ̈n, raan muk ye buŋë, ë buɔɔt ku nyïïn ke diäk ciɛɛŋ. Gäm de raan ëbɛ̈n, Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n awadɛ̈ŋ nhial wadhiɛ, Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n awadɛ̈ŋ nhial. Ku wɔ cï looi yïn ku kɔc rɛ̈ɛ̈r kenë wɔɔk, në täŋ yï ku tak, ku në wël wëi ku ke lueel, ku në luɔi yï ku looi në cïn adënda, ku në niɔpda, ku në kuöör luɔida, në ka yï ku looi ku acuk ye lëu në luɔi. Wɔ thiaak piɔ̈ɔ̈th në yic, wɔ wël wɔ piɔ̈ɔ̈th në kärɛc kuɔ yiic kedhie, në Wëndu Yecu Kërtho, man cï thou në wɔɔk. Päl wɔ në kärɛc ke ɣɔn cuk ke looi wɔdhie, ku ye wɔ miɔɔc buk ya luɔi në pïïr jötic, në nhuɔɔm de rinku. Amin. Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n, man ye kɔc puɔ̈l kedhie kɔc ye ke piɔ̈ɔ̈th wël yiic, abï piɔ̈u ya kac në week, ku pɛ̈l week, ku bï we bei në kärɛc kuɔn yiic kedhie. Cɔk we ril, ku ye we thiɔ̈ŋ në piath ëbɛ̈n, ku ye we muɔ̈k në pïïr athɛɛr, në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kërthiano ya ŋot ke tɔ̈ nhïïm piny, wɔ ŋot ë lɔ̈ŋic. Lɔ̈ŋ de Bɛ̈nydït abuk lueel wadhie, Awadɛn tɔ̈ nhial, Awadɛn tɔ̈ nhial, rinku abï ke ya riëëu, cɔk cieŋ ku cɔk bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔk looi piny nɔm në cït piny nhial. Ye wɔ miɔɔc në ye kööl ku ya cam. Ye wɔ pɔ̈l ë kärɛc kuɔ cï man ye wɔ kɔc kärɛc ye wɔ pɔ̈l. Duɔ̈n wɔ cɔk ë thiëŋ, ye wɔ luɔ̈n ë kërac. Cieŋ ee këdu, ku riɛl ee këdu, ku ŋɔɔm ee këdu athɛɛr. Amin. Wɔ ŋot wɔ tɔ̈ lɔ̈ŋ yic, lɔ̈ŋ de ye köölë. Awädɛn kɔc piɔ̈u piŋ lɔ̈ŋkuɔ, ku duk wɔ piɔ̈ɔ̈th. Ye gamda cɔk jɔt në ŋɔ̈th në Wëndu yic, man cï cä jɔt në thou yic. Cɔk gamda riɛl bï kɔc kedhie cï thou në nhiëër de Kërtho yic, yic rɔm kenë yïn në jɔt rɔtde. Yen ee man ye pïïr ku ye dɔk kenë yïn në man ë Jɔŋdït Lajik. Yak Nhialic tök në ye mɛɛn agut tën athɛɛr wadɛɛr. Amin. Yen wek Kërthiano, wek cä ke cɔɔl, wek cä ke lueel welcome ba bɛ̈n. Ë raan nɔŋ kënë, ë tiŋdït ë luaŋë, thɛɛr Nhialic piny. Kurthi de ke kënë ke të ye lɔ̈ŋ thïn. Man cï we bɛ̈n we thiakkë, kënë luaŋde, luaŋë. Woi kɔ̈kke, woi mïthke. An jam awek bï nyuc në piɔ̈n ë Nhialic, ku buk tɔ̈u në piɔ̈n ë Nhialic, yen ke cal ɛn wek ba bɛ̈n ënë, kënë luaŋduɔ̈n, kɛn ë wär Bɛ̈nydït. Wek cä ke loor wek wut Adöl, rin ke Liaŋdït, mamada, man cï jäl në ye köölë, alec wɔ Nhialic, bï löŋ ku bï tɔ̈u në cin cuëcden rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë luaŋë, en ke luaŋda wan, marum. An lɔ̈ŋ luaak ëtënë, wan ke Sultan ë lak ëbɛ̈n. Yen ke we ye wut Adöl, në cän ë piŋ, an kën bï jäl, we cä ke bï tiit. Yen kɔc naŋ rɛɛc ye köölë, an raan ruäi në tɔ̈kë. Ka na cä cɔu nhial kɛn Sultan, ke arɛ̈ɛ̈r ɣɔn keek në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cä ke loor bäk bɛ̈n luaak ëtënë ku bäk bɛ̈n ë ɣil ayic. Ku ka buk tɔ̈u në rin ke në Diaŋdït. Raan jam në köölë në cɔl Col Gɔl Kuɔt, en ke Sultan muk, Maŋgaten. Kërtho Bɛ̈nydït da. Amen. Ee raan muk program, yen ka bï bɛ̈n. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït da. Yen ee cï lueel nhiɛɛr, na de kë raan dït wut Adöl ka bï kan bɛ̈n. Acan kë köl mamada ee cï gɔ̈t, ee cuk köl bɛ bï juëër kɔc nïïm. So, bɛ̈ny Col Mayɔm, yïn bï bɛ̈n, ba kɔ̈k kanitha, ba kek leec. Kanitha, we cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku wun wut Adöl, we cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a kamaan kedhie, kɔc cï wɔ ruɛi luɛɛk ëtënë, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acïn kë lëu bï lueel ke yen ban jam. Wo cï guɔ lɔ bï we piŋ ënɛn, na de ke yen, ke nïn ke mamada, yï ke nïn ke de. Ë lɔnde cï looi në piny nɔm. Cï kë cï Baibol lueel akënë piny nɔm, ku ba piny lɔ thiöŋ nɔm. Ë lɔnde cï looi akën piny thiöŋ nɔm, lakin panɔm thïtëde cï geek, cï man ë të ben ë lɔ tɔ̈u thïn de, ë panɔm de. Akënë lan mugabir, yen wek kɔc dhiaude, an cä bun Madina jɔ yök në jɔny ke kɔc dhiaude. Ke yan ë yɔ̈ɔ̈k aya, mamada ë dhaman ben ë diɛɛr bul, acie dhaman ben ë dhiëëu, ku bï Nhialic bï leec nïn kek cï ke looi, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kërthiano ë ke duur kën mamada, ku jɔl a kɔc Junub Thudan cï bɛ̈n, ku kɔc Jɔŋlei raan ëbɛ̈n, acuk kek looi në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït da. Ɛn ke ye cɔl Jɔk Ɣɔn Majöŋ Col Aliɛɛr, ɛn ka muk program tɔ̈ mamada. Kë ka cï ɛn ënë, ee cɔɔk de bï program dɛn ënë tɛ̈ɛ̈u mamada bï cath tëde. Ku na jɔ thöl alë, kan bï jäl bɛ̈n akököl ë pïïr mamada, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït da. Yen wɔ cï kɔc kanitha acuk kek leec në ŋö, alɔnden acï looi, ku yen ke ke ŋaar nhial. Ke ŋaar wën tueŋ ë bï guɔ bï bɛ̈n, të wäär yen cïn ë la tɔ̈u thïn, ku na cï bɛ̈n, ke lɔ̈ŋ guɔ cï man ŋɛɛr cïn ë gɔɔc të. So, na lok thök yen alë, ke wɔ bï lɔ pan Uncle Machar, ku yen këdï tɔ̈ tiɔp thïn, yen ka ben guɔ, yen ka ben ë la tɔ̈u thïn. Na cï guɔ̈p, na cï la tɔ̈u, na cï guɔ̈p, na cï laar ëtï, ke kɔc ke kanitha ya, ke ka bï dhiɛc, ke ke loi londen. Abï londen cï cɔɔk yen raan tɔ̈u bï looi, na cï thöl, ke tɛ̈ɛ̈n alë ka na wël thii bï kek pan, gɔl thok në kɔc community, gɔl thok në mɛɛr, gɔl thok në kɔc baai bï kɔc leec, ë ka ka bï kek looi. Na cï ka kën, na cï kek looi alë, Kalas, ku nɔŋ ka bï kek caal cï cɔɔk de lɔŋ yen bï rɔt looi Nakir, ke kënë ka bï looi. So ka kek aa ke kaar ba ke kaŋ lueel, ku ba jäl akököl mamada yic në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yen akököl mamada, ee gɔl dhiëth dhiëth yen. Mamada Alual ke dhiëth në pɛɛi nïn 11, pɛɛi 4, run ë 1920. Ee dhiëth paan ë cɔl Kutalɛk, ee Aluak Jaŋ, paan ë cɔl Kalthok, Puluk Payam, ku Awerial County. Yen mamada, ee nyan Aguɔŋ Adon Ajak, paan ë cɔl Bïri, ë kɔc ka Kuac, ku mamada ë cɔl Nyidhuɔɔr Nyijɔŋ Abɛ̈i, ku ke nyan Akuɛi, Paap, kɔc ke cɔl Bɛ̈nyjök, ku ka kɔc Dɔɔr Payam, në Awerial County. Kë cɔl mamada cä jäl, yeŋö näk raan, ënɔn alɛ̈k ke mamada yen akën tuany arëët. Ee tuany nïn ke diäk, ku nïn ke diäk, ke ka cïn ke bï jäl thïn pɛɛi nïn 14, pɛɛi 8, run 2025. Ee mustashfa cɔl Gudel Hospital. Yen mamada, ee nɔŋ mïth akëcke, ku ke yen mïth dhorou, ë tɔŋ mamaden. Yen mïth akëcke ke ke, anɔŋ raan ë cɔl Aduɔɔt, Aduɔɔt Aguek, anɔŋ raan ë cɔl Aban Aguek, anɔŋ raan ë cɔl Nyanwël Aguek, anɔŋ raan ë cɔl Ajam Aguek, anɔŋ raan ë cɔl Nhial Aguek, anɔŋ raan ë cɔl Aŋuadït Aguek, anɔŋ raan ë cɔl Abuŋ Aguek, yen ke mamada, ku jɔl a Nyijɔŋ Aguek, ku Acol Aguek. Kɔ̈k kedhia acï tɔ̈, raan tɔ̈ Acol Aguek, yen ka tɔ̈, ku jɔl a mamada wäär. Yen mamada ɣɔn yen shabab yen nya, yen ɣɔn yen shabab yen nya, yen ke muk nyïïr ke kɔc ka Kuac. Ku yen ee nyic ke ket, ee tɛ̈ɛ̈u diɛɛr yen abumdït ee ket. Ku yen masulia den ɣɔn yen muk en nyïïr ke kɔc ka Kuac, ke Bïri acï bï muk, abï jäl thiaak run ë 1990 tɛ̈ɛ̈n, jɔl a 31 wala 32, kënë akën rɔt jäl bɛ nyiɛɛi. Yen thïn cïn e thiaak ku pande. Mamada Grace, yen ee tiŋ de röör de cɔl Alë Mɛɛndut, ë tɔŋ kɔc ka Yaŋ Cam, ku ka kɔc Cam, Cam Adöl, ku ka Adöl, yen ke panden, paan ë cɔl Gak në Kolnyaŋ. Ke kën cɔl Aliɛɛr mamada ke cï Nhialic kek thiëëi në mïthken ke dhoŋuan. Raan tueŋ ë Pac Thima Aliɛɛr, Pac atɔ̈ ënë, Pac. Yen ke wëndït abumdït kënë. Wek kɔn nhiɛɛr dhiau, adɛk abumdït cuk ben bɛ dhiau, yen ke kaai dek ke kënë, ë buk jäl lui celebrate. Raan ë rou, ë Malith cɔl Aliɛɛr, Malith acï tɔ̈. Raan ë diäk, ë Nyanpiu cɔl Aliɛɛr, Nyanpiu acï tɔ̈. Raan ë ŋuan, ë Köör cɔl Aliɛɛr, Köör acï tɔ̈. Raan ë dhïc, Abun Reverend Jacob Adin cɔl Jacob abï rɔt jɔt. So, aca tïŋ, yen ke mɛnh dhïc abumdït kënë. Raan ë dhetem, taban yï Madït, ake ya cuɛɛr. So, acom tök ke bï jäl, ku Jacob yen ke tɔ̈. Bol en ë tɔ̈, Bol cɔl Aliɛɛr, Bol acï tɔ̈ ya. Ku Nyaŋeth cɔl Aliɛɛr, Nyaŋeth aliu. Ku Reverend John Aliɛɛr cɔl Aliɛɛr, Aliɛɛr atɔ̈, Aliɛɛr abun ya, John Jarot. Ku jɔl a raan akër, ë Honorable Michael Machar cɔl Aliɛɛr, Honorable Michael ke kënë. Yen ka kër abumdït, ku ka cïn nya thiaak. So, lɔ̈ŋ gämde, ku jɔl a pïïr piɛthde, ënɔn adë ke yen mamada ë lui baptist në run ë 1984, paan ë cɔl Kolnyaŋ, ku pastor lui yen baptist, ë pastor ë cɔl Simon Anyaŋ Maal. Ana ye run ë 1990, ke mamada yen ka cïn jäl bï ya tiŋ ë bɛ̈c ë cɔl Mothers Union. Ku na ye run ë 2006, ke mamada cï Bishop Nathaniel acï jäl bï piɔ̈ɔ̈th ke lay reader. Amamada wäär të dïïtë agut bï jäl, ë ke lay reader aka nyic kɔc kanitha ënë. So yen mamada në lɔ̈ŋ de pïïr piɛthde, ɣɔn en cï monyde man en cɔl Aliɛɛr cïn yïn jäl ë run ë 1994, yen mamada yen ke nyin bï tiit në mïthkë, yen ke muk keek abï aa kɔc cï man en cï wek ke tïŋë. Ku yen, ee lon de muɔ̈n mïthke, ee lon yen pur cï man nyic wɔ yen thɛɛr ɣɔn, ee ya wɔ ku jël apuɔ̈ɔ̈r, ke ka ke wëu ka ke yï mama kek looi. So, ee gämde acï muk, acï muk në kuut de piɔ̈u, ku ka cï muk në guɔm, ku yen ee nhiɛɛr acï waan, ku ke gɛm rɔt acï waan, tɔŋ pande, ku jël a kanitha. Këda kër, ee paan cɔl Aliɛɛr en ka mit piɔ̈u arëët, ku ka lec kɔc, kɔc bɛ̈n kedhie, në lɔ̈ŋ cï ke lɔ̈ŋ në keek, ku jël atɔ̈ cï ke tɔ̈ në dhaman rɛɛc wäär yiic, gɔl thok në kɔc ruääi kenë wɔɔk, gɔl thok në mɛ̈thkuɔ, gɔl thok në an ka akuma, gɔl thok kɔc kedhie, kɔc cï wɔ kuɔny ku cï rëër kenë wɔɔk ë dhaman wäär, yen pïïr wɔ mamada. Kër akër, ee cɔk de Bible, Bible en cï bɛ̈ɛ̈i. Bible ee jam ku lueel, "By the grace God has given me, I laid a foundation as a wise builder, and someone else is building on it. But each should build with care." Aye lueel na thiɛɛi cï Nhialic yiɛ̈n ɛn, an cï pim, aca thɔɔc, kɛn ye duiŋ nyic kɛn. Ku raan dɛ̈, yen ka cï cuc në nɔm. Ku raan bï lɔ ka cuc ye tim, ee pim nɔm, akɔɔr bï cu a cuc në liɛɛt ë piɔ̈u, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee kënë yen ke akököl pïïr mamada. Yen piny bï liep. Atɔ̈ Thessalonica tueŋ, cök dït 4, go ciɛɛn cök thiin 13, bï kɔc 18. Apam de piny ciɛɛŋ ë buɔt ke ŋuan ku thiërdiäk. Lɔŋ ë buɔt ke ŋuan ku thiërdiäk ku tök. Yen wɔ bï lɔ. Wɛ̈t de Yekoba jam. Ee wu bäk cä cuɔ̈k ye kuc mɛ̈ɛ̈thkuɔ, ye këde kɔc ye nïïm, bäk ke cuɔ̈k ye dhiëëu cï kɔc kɔ̈k ye cieŋ ŋäth. Na yuk ye gam ke Yecu cï thou ku ben jɔt, ke yen ke cöök ben kɔc cï nïïm në Yecu yic ben ke ya bɛ̈i në Nhialic kenë yen. Ye kënë yen ke ye wɔ we yɔ̈ɔ̈k në wɛ̈t de Bɛ̈nydït, ku wɔ kɔc ye pïïr cï ke wën bɛ̈n de Bɛ̈nydït, wɔ cï kɔc cï nïïm bï woor. Bɛ̈nydït në guöpde abï bɛ̈n piny nhial në cɔt, ku röt de malaika dït, ku tuŋ de Nhialic, ku jɔl kɔc cï thou në Kërtho yic röth kan jɔt, ku wɔ kɔc pïïr cï döŋ, wɔ bï ke kuany nhial ëtök, wɔ në keek në piöölic, buk lɔ rɔ̈m wɔ në Bɛ̈nydït në nhial jɔc, ku jɔlku ya tɔ̈ athɛɛr wɔ në Bɛ̈nydït. Yen yak we piɔ̈ɔ̈th duut në röth në ke wëlkë, kan ë wɛ̈t Bɛ̈nydït. Du wël. Athiɛɛi Nhialic kï, lɛ̈kku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Ka kedhie aa piath yïn, yïn Yecu Kërtho. Ka jɔ piɔ̈ndu yïn Nhialic ŋa cïn wɔ yiɛ̈n ëköölë. Bär wɔ ciɛlic ku thiäŋ wɔ në Jɔŋdït, liep wɔ piɔ̈ɔ̈th, buk piŋ në wu, yïn buk leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. We cak bɛ muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin kë an Jɔn Abuɔr Adhiëu. Në ye köölë, ke nyan kääcda Gureth, cï bɛ bɛ̈n në pinynɔm, ku acï luui në pinynɔm, ku acï jäl në ye köölë. Ke ɛn cï kɔc cï bɛ̈n acakë dhɔ̈ɔ̈r lɛɛc. Mamada, man ë Jɔn Gureth acï ka ye Nhialic ke lueel bï ke bɛ̈n aa looi pinynɔm, acï ke looi. Acï bɛ̈n ku cɔl Nhialic cɔc acin, ku acï dhiëm guɔ̈p në kɔc, ku acï jɔ looi wɛ̈ɛ̈tde. Ë të wën bï kɔc ku yuuk röt piny tëtï, aca lueel alë, ke kɔc ke ye kë daai dïït ŋic ëmɛn. Ë daai dïït ka cie daai cï thou, ë daai pïïr. Ë läät tëde thou acie bɛ̈ny, acï bɛ̈ny tënë ye jɔ bɛ̈ny riäi. Nïn tueŋ ka yï gɔɔric, acï lɛcda dɛɛt këdäŋ acï cɔɔn ku lueel ayïn, yïn ba wät adï, Mary dï, acï lɛ̈k en awät adï, aba bɛ̈ny yiɛ̈n yïn. Ku jɔn ya jal abï adï kënë Philip, abï ke yiɛ̈n kanitha. Go Mary lueel, ee kënë acï rɔt bï looi ya. Jal abï adu, ë kënë thilimde, ka ku ka bï tɔ̈u yïn. Kë bï bɛ̈i awada, kë ye cɔl awada ë thoŋ thɛɛr ɣɔn. Anɔŋ wëu kuɔn ee kɔc ke rin gäär piny. Ayeke cɔl mama cï thoŋda tïn ëmɛn. Ee kënë aye cɔl awada cän wään, ka yeke lɛɛr tëde bɛ̈ny, ee kë ya wëu ka awada. Aŋic kɔc dït aye mɔc dït yen ŋic yen ka ŋic awada. Cäkï tïŋ, yen acï thok luɔi, ka cï nɛ̈k londe, bɔ̈ kën jɔ lɛ̈k kɔc rin ke Bɛ̈nydït. Kë cï Baibol lueel ëmënë, acie daai dït aa röt dhiëëu. Acï gam Baibol. Kɔc kën gam, aye ke lueel ke cï thou, ke ke cak rëër. Ku kɔc cï gam, ke ka, ku ke cï cak thou, ke ka ye ke lueel ka pïïr. Baibol de Yecu Kërtho awääc kenë wɔɔk. Ë daai dït ku ye kuöönë, ke ye la pïïr, akën thou. Ee tëdɛn cï yök ke dït bï nɔm. Acï abun, acï ŋic kueen ë Baibol yic. Baibol de Thethalonika 4, ë cök 13. Ee jam ke wu bä jɔ cök ye kuc mɛɛthdiä, ye këde kɔc ye lueel. Bäkï juɔc ë dhiau cï kɔc cïn ŋɔ̈th. Ëmɛnthiinë, kɔc ke ke lɔ Madiŋ ë riäi, ku kɔc ke Maŋgala ke ke lɔ thïn. Ku na cï kɔc ke Maŋgala lɔ riëëc, ku cï Maŋgala thiɔ̈k aa rɔt piny, ku ŋoot riäi ke cam, yen ke piny nɔm këdï, wek kɔc kuɔ. Ëna cï kuur de Kërtho lɔ jëk, ku cï bɛ̈n, ke kan dï. Ku ŋoot riäi ke cam, man riäi ŋoot ke cam, ke wo tɔ̈u thïn. Ku na cï kuur de ŋɛk, ke ŋɛk anin, ku ŋoot riäi ke cam, rin ke Bɛ̈nydït. Mama da Grace, apïïr. Na ye raan dhiëëu en, ke yï dɔ̈k rot guɔ̈pdu yic, ba tïŋ, pɛ̈kkï en, wël ë be yï lueth amääth. Acan bï kɔc a yök yen, yen ke yï thiëëkda, lɔn bï wo ye dhiëëu. Bï raan la jiëŋde, bï liëk kɔc jök, cï man de daai tïc. Daai tïc, acï mïth ke piɔ̈ɔ̈c. Mïth ke manɛn, luɔidɛn ɣɔn döŋ ɛn kën keek, acï ke ni abun. Anɔŋ ke wok ke kɔc cï man acïn raan nɛŋ abun ke rou, rin ke Bɛ̈nydït. Ë paan, ë mïth ke ɛn cï ke piɔ̈ɔ̈c. Ana ye thoŋ de Jiëëŋ, ka luel an raan tï ye raan ŋic piööc. Ë man ë mïth aa cïn ë kɔc cin. Ke märken, wën wärken, ke cïn ka ke Nhialic. Aye mɔc lueel ënë, kë cï mïth ya jën aa diäär. Ke diäär ë mïth ya jën madɛn aa lëu ku rëër ke thïn rin ke Bɛ̈nydït. Dï ka cï be gɔ̈u rin madɛn aa wek ke diäär ë mïth ya jën. Daai dït ë cɔl abuŋ dït, aliu diäär ë mïth ya jën yic. Mïth ke ka cï ke piööc, acï ke tɔ̈u wɛ̈t ë Nhialic, acï ke luɔi luɔi bï luɔidɛn acïk. Akeek, ke ka ka dek ë turuŋ dïït, kë juëc ë këdäŋ nɔm, ë kë mïthke. Ku mïthke, mïthke, atɔ̈u. Ku jɔku kɔɔr, ee bï Nhialic wɔɔk ca yök luɔi cï këde de mamada. Ago na ye kuöt ciëën, ke wo bï la yöök në yen, cän bä ya cï bï yök. Kɔc la jik, ku kɔc cï la jik, acï kuöt kɔn ke yök. Ëtënë bï ëtënë, yen ke cï yöök, but kuöt de kɔc la jik, ee kueec, ku kuöt de kɔc nyɔu acï thöŋ. An, cï jam ku rual ake ye kɔc thandu jɔ jɔt ke bï ke luɛɛk, yek ya yïn aye ke bɛ̈i luɛɛk, rin ke Bɛ̈nydït. Mɔ̈ raan ë bɛ̈i luɛɛk, ë raan ë luaŋ, aye luaŋ ku thuun yen ëmɛnɛn, yen ë raan, ë raan cï luäk, akaŋ ë kum ala luäk, ë ka cï bɛ̈i luɛɛk adöŋ tiëp de wäär. Ee rin ke Bɛ̈nydït, yen acï thaardït buk lɔ̈k, wo mama dada, abuk ruai. Ku Baibol cï wo dïm ciët, yen ka ye kënë, ba ya ŋic, raan ë jän Bɛ̈nydït, aye Yecu Kërtho lueel kan en, akën aa thou. Ku na ye kuöt cï de Yecu bɛ̈n, ke yen aye lueel akɔc cï thou, ke ka bï kɔn röt jɔt në rɛ̈ŋken yiic, kɔc la jik acie raan ëbën. Ku jɔ kɔc la jik piny, jɔkï bɛ̈n kuany, ku cäk yïn tɔ̈ në pïïric. Kë ye kɔc pïïr kɔɔr ëmɛndɛn ke kɔc nɛn ë jök, adek duööl ë yïn ayï la jik, ku yï cak thou, ku yï kën thiëëk, ke yïn cï piɔ̈u dhiau, cän bä pïïr athɛɛr ayök, rin ke Bɛ̈nydït. Ku na cï yïn nɛn cï kony, bï jɔc piööc mïthku, ku muk yïn, ku muk mïthku, ku jɔkï kuany kueer yiic, ku wään keek cï cieŋ në Nhialic yic, ka wïc ye nɛn pïïr athɛɛr, ku awïc dɛ kuat, kuat në Nhialic acie diëc jän piny nɔm. Kuan ë jäl ë piny nɔm, go kuan ë rɛɛc. Kuan ë Nhialic, ee ye cuɔ̈ŋ ni kuany, ee ye cuɔ̈ŋ ni kuany, agut lɔ. Acïn kë cie rëër yic kueer yic, ka lɔ cök aya, rin ke Bɛ̈nydït. Bible cuk wɛ̈ɛ̈t ëtënë, acï kɔc ëtënë, kɛn aa wël ke Bɛ̈nydït. Ɛn ë cɔl Debora Adhiɔ̈ɔ̈n, cɔl Debora Adhiɔ̈ɔ̈n ë diäär. Wo bï lɔ̈ŋ lɛ̈ŋku. Nhialic cök lɔ̈ŋda. Yïn Nhialic de kääc de piɔ̈u luɔi piɛthdu ba, yïn Bɛ̈nydït. Cïn nyar awundu Grace, aca muk apiɛth, aca dhiëm guɔ̈p kɔc, aca jɔ looi luɔidu. Në ye kööl ciɛth ënë, ke yïn bï ŋot kë tɔ̈u në yen, ku wɔ bï tɔ̈u në pïïr dac yic ëtënë, buk gän kuɔ bɛ ŋot ke looi buk keek, buk röt wën, buk cie nyan kaida, Grace. Aye kööl ë wo jäl, wo bï dɛŋ luɔɔr të nɔŋ yïn, ku yïn buk leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Kanitha de Kërtho wɔ röt jɔl buk gam gäm dutuuc. Kɔc kedhie, raan cï ɣöt nɔm ëbɛ̈n, raan cï jiël nɔm cïn tiɛm ageer, ë rɔt jɔl ku woi tiɛm ageer, ë gäm de ŋeeny. Aye lueel kɔc yen. An, ee Nhialic gam wun nɔm riɛɛr ëbɛ̈n. Nhialic gam wun nɔm riɛɛr ëbɛ̈n. Në cieŋ cï cak nhial ku piny. Gam Yecu Kërtho Wän töŋ de Bɛ̈nydïïtda. Cï dhiëëth në cɔl Mɛɛr kën thööc ke röör, në tɛ̈ɛ̈u Jɔŋdït Lajik ŋeeny, cï kërac guum cieŋ ë Pontio Pilato, ɣɔn piëër yen ë tim kɔ̈k, go thou ku thiäk, le paan de kɔc cï thou, ku be rɔt jɔl thony në kööl ë diäk, ku le paan nhial, ku ye nyin ë cin cuic de Wun, abï bɛ̈n lɔ dhuk kɔc cï thou ku kɔc pïïr bï luk. Ɣɛn Jɔŋdït Lajik gam, kanitha Katholik, man ye kɔc cï thiëëc mat, päl ë kärac ke kɔc, jɔl ë jɔl kɔc jɔt, ku pïïr bï ke ya pïïr athɛɛr. Amen. Kërthiano abï nyuc piny, wɔ lɔ lɔ̈ŋic, nyuɔ̈c piny, miɛn ë nyin, ku läŋ, mama lek abï thiëëc, lɔ̈ŋ ke kɔc, mama Debora, abï kɔc ke baai, cï mama ke jäl ke yiic, abï ke tääu lɔ̈ŋic, ku jɔl awut adöl ëbɛ̈n. Lɛ̈ŋku, Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk cɔɔl yïn awal ajik, yïn Yecu Kërtho man ye tɔ̈ wën ë kɔcku. Cïn thaar yïn jän, ku yïn cï cin ë pot tënë kɔcku yïn Bɛ̈nydït. Paan ë nyal awundu Grace, yïn Bɛ̈nydït. Akɛ̈n wo yïn, yïn Yekoba, mïth cï ke dhiëëth, ku mïth cï ke dhiëëth paande, ku jɔl ya kɔc ke wut adöl, acuk ke kan yï cin yïn Nhialicda. Ba jɔŋdïïtdu, ba ca ruëër keek yïn Bɛ̈nydït, bïk yök ke dït luui, ku bïk röt wël, bïk cieŋ de pïïr, bïk yök yïn Nhialic, ku bïk mïthken kuɛɛr. Cɔk keek ke rɔt kɔ̈u yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, yïn ke kɔc luɔ̈k, acuk thiëëc, ku acuk thiëëc ë lɔŋ yïn rin wär rin kedhie rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Wɔ ŋoot ë lɔ̈ŋic, wɔ ŋoot wɔ tɔ̈ nhïïm piny, lɔ̈ŋë, bï wɔ lɔ̈ŋ. Miɔɔc wɔ Bɛ̈nydït në nyic ku athiɛɛi, buk wɔ kööl kuɔn cï döŋ luɔi apiɛth në tiɔp nɔm. Ŋäär wɔ buk wɔ piɔ̈th wël në kärɛckuɔ, ku kärɛc cuk ke looi, ku ka piɛth kën buk ke ya looi. Ku cɔk wɔ rir, buk cök ke Wëndu kuany yiic në dhöl ye wɔ ŋäär në pïïr athɛɛr yic ëbɛ̈n në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Kanitha de Kërtho abï rɔt jɔt. Wɔ bï röt jɔt wedhie, wɔ bï diɛt ke miɔ̈c abuk kër. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït Wädan Nhial, ë ya lɛc ku nhuɔɔm në kaku yuk ke yök piny nɔm ku yuk ke dhuɔ̈k yïn. Yïn ke ye wɔ cä pïïr, ku yïn ke jiëu kɔm miɔɔc ciic. Yen awuurku cï jiëu ken miɔɔc ciic, Bɛ̈ny de dɔ̈ɔ̈r, ba ke la thieei. Kakë agɛm keek, kë cï nyankɛ̈cda bï bɛ yök kenë wɔɔk, kë yen miɔɔcden akër. Luaak tënë Bɛ̈nydït, kë yen ë miɔɔc, ee yï miɔɔc kë ben londu looi. Yen thiëëc nyan awundun cï jäl Bɛ̈nydït, ku thiëëc wɔ ke man cï kakë miaac, ben ke luɔidu looi, ben ku yïn buk leec rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ëda, Grace Abuk, Buŋ Aguëŋ Aduɔɔt, në kɛ̈c de piɔ̈n de Nhialic, du luɛŋda, ku ye du wëëtda. Awädan Nhial, në riɛldun göör. Yïn cï wɔ yiɛ̈n pïïr ku në nhiëëric. Yïn cï wɔ yiɛ̈n pïïr jöt në Yecu Kërtho yic. Wɔ tɛ̈ɛ̈u nyankɛ̈cda, Grace Abuk, Buŋ Aguëŋ Aduɔɔt, në kɛ̈c de piɔ̈n, në piɔ̈u, ku në gëldu yic, në gäm de Wëndu Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, man cï thou ku ber jɔt në thou yic. Bï wɔ luɔɔk, ku ka pïïr në ye mɛɛn, ku ye dɔm kenë yïn në Jɔŋdït Lajik. Ë nhuɔɔm ëbɛ̈n athɛɛr wadɛ̈ɛ̈r. Wɔ bï nyuc piny. Kërthiano, wɔ bï nyuc piny wadhie. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wɔ cï thök wadhie, wɔ cï thök lɔ̈ŋ ë thök ëbɛ̈n. Kë cï döŋ ëmën ë lɔ biic, wɔ lɔ biic. Abun ka bï ŋot ke ŋäär, abun ka bï ŋot ke ŋäär, lɔ biic, jɔn jɔl thanduk. Abun ka bï ŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔl luak rɔt baden, lɔku tɛ̈ɛ̈u riɛi. Wɔ ŋot wɔ lɔ wɔ abun, wɔ ka bï lɔ tɔ̈u kanitha ëbɛ̈n, raan ëbɛ̈n alɔ, ë member de kanitha, kɔc aa lɔ raŋ nɔm ëbɛ̈n, ku ba jäl a jäl cïn ë lɔ tɔ̈u. Thiɛɛn Nhialic pïïr, buk lɔ lɔ̈ŋ tëden ben nïïm thïn. Thaa kënë abï rɔt looi ya, yïn raan cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wɔ bï lɔ tëden ë tɔ̈u thïn. Wadhie, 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 because anɔŋ lɔ̈ŋ bï ke la looi raŋ nɔm. Lɔ̈ŋ bï ke la looi ba ke la nyuɔ̈th wei. Kënë abï tɔ̈ ya. Këde rou, na yök rɔt ke yïn bï niɔp, awäc cï kör raan bï la dhiau raŋ nɔm, ŋuɛ̈n dɔ̈ŋ luɛɛk. Because tëtï acïn ë bɛ la dhiau. So na tïŋ rɔt ke yïn niɔp, raan tiɛŋ ke niɔp, ke cak dɔ̈ŋ luɛɛk ëtën, ku duɔt ke piɔ̈u luaak ëtën. Wä cï kör raan bɛ la dhiau, alë baden. Ë tɔ̈u yï tëtï, acuk kɔɔr. So du të piɔ̈u, bï la tɔ̈u dɔ̈ɔ̈r. Thiɛɛn Nhialic pïïr. Man wɔ bï lɔ lɔ̈ŋ yic buk guur, nyankɛ̈cda ë jäl dɔ̈ɔ̈r, abun aa jäl ë ya. Ke jäl abun kën. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cak ke looi cï we paan në Jiëëŋ ëbɛ̈n, cï bɛ̈n luɛɛk ëtënë, ku yam Kërthiano rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Kë luɛɛl lek thïn ku rɔt ba ë wɛ̈ɛ̈r kaar ben maar ë lɔ̈ŋ de. Ke ka wɔ ka ŋiɛc nyuɔɔth wɔ mïthke, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Në gäm de yic, ke gäm ke kuc Baibol, ku le gäm aja gut thou thïn, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku jël piööc de looi piööc de ca piŋ. Wek töŋ cï lueel ë thok mïth gäm yen ku le në kanitha yic. Ku cï duɔ̈ɔ̈r cï jam ka ye lueel ë, Nhialic bɛ̈ɛ̈i ɣɛɛr, bɛ̈ɛ̈i ɣɛɛr. Ɣɛn cä lɔ kawaja, ku na ku yɔ̈ɔ̈k raan töŋ kë lueel bɛ̈ɛ̈i ɣɛɛr, ka liɛɛc cï mama. Mïth nɔn gäm yen de, wɛ̈ɛ̈r ë wɛ̈ɛ̈rden, ë dhiën de cï kënë kanitha yic. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bɛ̈ɛ̈i ɣɛɛr, sound de këde. Wɛ̈ɛ̈r raan lueel na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u. Kënë ye rɔt cɔɔl, bï wek lɔ̈ŋ wek kanitha bï tɔ̈ kënë yen, në rin ke Wun ku Wä. Athiɛɛn Nhialic pïïr, yen ke cïn ë kuɛɛr ënë, ë kɔc la cɔɔl ë ɣɛɛrde, ë ɣɛɛr piɔ̈nde. Ë abun Pacɔk, ë jäl, ë këde lööm tiep, tiep, tiep ë Nhialic ke ye bɛ̈ɛ̈i pan nhial, yen ke ye kuɔɔth raan yic, ku yen ke ye bɛ jɔr, ku ka ye dhuɔ̈k pan nhial. Yen wɔ bï lɔ̈ŋ. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït de pan nhial ku piny, Nhialic pïïr, Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn yuku leec ë thɛɛk ke riääk ku thɛɛk ke looi. Kɔc cï guëër luɛɛk tënë kedhie, aake guëër tënë Bɛ̈nydït ruɛɛi de nyan awundu. Guɔ̈p de ke kënë Bɛ̈nydït abuk la tɔ̈ɔ̈u. Yïn thiëëc ba ke kuat kedhie ba ke thiëëc, mïthken cï döŋ ë piny nɔm ba ke duut piɔ̈ɔ̈th, ba yen duöör piɔ̈u. Ë cï diäär wɛ̈tke ba ke duut piɔ̈ɔ̈th. Ë cï kuande, kuan kaar ke ye bɛ̈n, ku wut adöl ëbɛ̈n, ayen ke ka thiɛɛidu Bɛ̈nydït. Cɔk lɔ bï ke cï thiäŋ në riɛɛrdïtdu. Acïn kë thöŋ ke yïn, acïn kë la jik cït yïn. Yïn ke ya cuic, ku yïn ke ya cam, yïn ke ya tueŋ, ku yïn ke ya cam. Kɔc kedhie, kɔn naŋ ka tɔ̈u ë ke yiic ke gum keek, nyaai ë rɛɛcë, nyaai ë tɔ̈ɔ̈kë, nyaai ë bënyë, nyaai ë kärac kedhie, aye cï kɔc dhiau piɔ̈ɔ̈th Bɛ̈nydït, kɔc dhiau man acuk ke gɛ̈k, lakin ë jäl, ye ŋɛk jäl piny nɔm. Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, guɔ̈p de rin ku riɛm acie tiit. Yen wut Adol ëbɛ̈n ca kan ë cin, yïn Nhialic de paannhial. Bɛ̈nydït, acïn kë thöŋ ke yïn, acïn kë la jik cït yïn. Yen ka cï awundu, ka cï en jäl ë dɔ̈ɔ̈r, ku members kɔc ke kën kanitha aguëër. Wut Adol ëbɛ̈n ë guëër, kuande ë guëër, paan Bor ë guëër. Yen thiëi ŋɛn ë keek, ku la bï manë, wɔ wun la tɔ̈u, të ben tiit thïn, ee të kööl bïn ë jɔt raŋ yic, në kë cïn ë lueel kɔc cï thou, abï rɛ̈ŋken abï ke rëër tïï, ku ka bï röt jɔt në rɛ̈ŋken yiic, ku ka bï a pïïr. Nhialic de paannhial, tɔ̈u ën wɔ, thiëi wɔ wadhie, ku yïn buk leec, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Dɔ̈ɔ̈r de Nhialic wär raan ëbɛ̈n ë nyic, ë ya wëi amɔ̈k piɔ̈ɔ̈th ku muk wenhïïm ë nyïïn ë Nhialic yic, ku nhiëërde yic, ku nyïny de Wënde Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda ku nhiëërde ya, ku athiɛɛi de Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik, abï ya tënë weyiic, ku ye cieŋ kenë wek në luɔɔr. Lakë në dɔ̈ɔ̈r, yak nhiëër, yak Bɛ̈nydït luɔi. Amin. Manë, wɔ röt jɔ jɔt, kanitha abï rɔt jɔ jɔt, ku dït abï tääu. Yïn, yïn Nhialic, yïn man cïn wëndun cï thiëëc tääu në raŋic, domic, thiëëc raŋë, yïn läŋku, ku löm mɛnhkɛ̈idɛn cï jäl, ku rëëth abuŋ agueŋ aduɔɔt, yen man bïn guɔ̈pde thiɔ̈k ëtënë bï rëër kenë Kërtho në Paraditho, ku bï bɛ̈n ë cieŋdun Nhialic në Wëndu Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Abuk buŋ aguek në kɛ̈c de piɔ̈n de Nhialic yic, ku gël de yic. Ku në ëmɛn, wɔ tɛ̈ guɔ̈p de piny, tiɔp alɔ në tiɔp yic, jɔku tääu maar, tiɔp alɔ në tiɔp yic. ku tuur në tuuric në yic, ku në jönde röt, ku lɔ në pïïr athɛɛric, në Yecu Kërtho Bɛ̈nydït aman. Thiak, wën jɔt në wɔɔk, ë ya bï nhuɔɔm ya tɔ̈ kenë yen athɛɛr wadɛ̈ɛ̈r. Amin. Ë ya bï nhuɔɔm ku bääny ku dït ku riɛɛr, bïk ya tɔ̈ kenë Nhialic tök luɛɛŋda. Yen man ye wɔ lëu në gël buk cuɔk ë yuiik, ku ye wɔ bɛ̈ɛ̈i në nhuɔɔmde yic, të cïn awäc në yum dït de piɔ̈u. Në Yecu Kërtho Bɛ̈nydït aŋoot ciɛɛŋ kedhie në ëmɛn, ku agut en athɛɛr wadɛ̈ɛ̈r. Amin. Thiëëc de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Thiëëc de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhiëër de Nhialic, mɛn de Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wɔdhie athɛɛr. Amin. And God is the provider of everything. Thank you. Wek kɔc kua, wek cï guëër wedhie, ku ka yïku lueel ë, Nhialic de paannhial, ee kɔc caa, ku kɔc bɛ̈ɛ̈i piny nɔm. Yen mamada ee cieŋ, ruɔ̈ɔ̈n buɔɔt ku nyïn ke dhïc acï kɔc. Kɔc ke wɔɔk ëmën acï run ka cuk bï dëër, because gɔt kua cï cir a loi ke wudë, a tɛ̈ɛ̈u ke ɣaar nyin. Aye Bible aye lueel, alueel runku ku cï yen 120, ke ka ye ke teem kɔ̈ɔ̈th rɛɛc ye looi. Na ca ruɔ̈ɔ̈n buɔɔt ku nyïn tök, ku nyïn ke rou dëër, ke yeŋö dɛ kɔɔr piny nɔm? Thiɛɛn në pïïr, cïn dɛ kɔɔr. Aye Bible aye lueel, Jɔn 5, cök 24, aye lueel, wɔɔk, wɔ bï rɛ̈ŋ kuɔ, abuk ke rëër tïŋ. You see that one there, in English we say, "This is grave. This is the grave. We are laid there in the grave. But later on we shall rise up. Whether you like it or not, you will see yourself. And then you will be brought to the book." According to the Bible, in Revelation chapter 20, our names are written. Whatever you do at any corner, make sure that God is writing your name with all your duties. Athiɛɛn në pïïr. Aye Bible e lɛ̈k wɔɔk nyooth, alueel a, malaika ë cal kenë yïn. Ku raŋdu yï kɔ̈u, raŋdu yï kɔ̈u, ku malaika kenë yïn. Të yïn yɔt thïn ëbën, kë looi wakɔ̈u, ka gɛ̈r piny. Gɛ̈r piny, alueel kɔc aa gɛ̈r ke rin, kɔc aa gɛ̈r ke rin, aye tiɛm ëmën. Mama, ë thuk ë kööl de kööl, buɔɔt ku nyïn ke dhïc acï nɔ̈k. What about you? Will you manage to spend such a number of years? Ask yourself, pïïr ayï tök. Run ka bä ke dëër. Thiɛɛn në pïïr. Pälku dhiëëu ku tɔ̈ku, lɔku Nhialic cin. Nhialic acï dhiëëth acï reec. Nhialic acï baai acï reec. Nhialic acï diäär juëc acï reec. Lakin rɛɛc, the sins we are committing is what bad for God. Thiɛɛn në pïïr, ye rɔt tääu Nhialicdu, ye cɔl cï man wën yen cï lueel ɣɛɛr, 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 ɣɛɛr. Ye cɔl ɣɛɛr, ɣɛɛr. Ye cɔl Nhialic ye ɣɛn ka, ka bï yïn thiëëc. Thiɛɛn në pïïr. Aye Bible aye lueel, wɔ rɛ̈ŋ kuɔ, abuk ke rëër tïŋ, raŋ. Raŋ cïn atɔ̈ thïn, ë tïr nïn, ë tïr nïn ɛn thïn. Ku na miäk aköl ciëën aluel wɔ bï ke jɔr. Lec kuɔ lɔ ka bï dhuk cï manden, dɛ̈ldu abï dhuk cï manden, nɔm abï dhuk cï manden. Ku jɔl yï luuk, yïn ye ku ruu, ku paŋ ka tɛ̈ɛ̈u yï cin. Luel abär ke wäär ye ke looi Juba ke. Ka kuc cï mande, ka kun wäär ye ke looi ke, luel ake ke, ye ke nyuɔ̈th yïn. Thiɛɛn në pïïr, pa raan cï jäl ë jäl, ë jäl ë köölde, ë köölde, because agäi Nhialic de. Ku na yïn, cïn agäi nu. Thiɛɛn në pïïr. Amen. Akɔl buk ya piŋ apiɛth, ee luel kɔc piŋ abï ya pïïr. Kɔc piŋ abï ya pïïr. Na yïn, ca piŋ. Ëman cï wɔ jäl guëër wadhie, acï ruai ë lɔ. Ë wëi ka cï ke lööm atɔ̈ yɔ̈k. Alieu nyin ëmanë, bï lieu nyin ëmanë, yïn gäi. Wëi ka cï ke lööm ake ya döc ke, because raan ë ŋuɛny, ku cuiic, ku kuth ë wëi, ku jël tik jël ca lööm. Tik ë cie lööm ë thïn. Ke ye rin tök, thiɛɛn në pïïr. Ba ëköölë, cï wɔ nhïïm määt, nyan kɛ̈cda lɔ paannhial, lɔ paannhial, gämde. Ku na yïn gämdu, ba döŋ ënɔ. Thiɛɛn në pïïr. Gämdu, gämdu, your faith. Where's your faith? Will your faith take you to heaven? Ask yourself. Will your faith take you to God? Are you honest before God? Are you righteous before God? Are you clean before God? Dhiau ë këdu, këdu, këdu. You cry about your own life, your own life. Pïïrdu, pïïrdu, yï tök, yï tök, yï tök. Ku le yïn jäl miäär, yïn bï nyin niɛn yï tök, yï ŋɛɛr raŋde nɔm. Ŋɛɛr raŋde nɔm. Athiɛɛn në pïïr, acie raŋ bï tëë yï kaam yï tik kenë moc, ŋɛɛr raŋde. Ku ye door kɔc aa nyop ke. Ee Bible lueel, ka bï ya lɛ̈ɛ̈r wei aköl ku wɛ̈ɛ̈r, kɔc aa nyuɔɔk. Na nɔŋ raan cie piŋ apiɛth, kɔc aa nyuɔɔk. Ɣɔn piny nɔm ë riäk pïu ku mathiin ë ŋɛɛ many de thok. Thiɛɛn në pïïr. Pa kënë ke kë lɛ̈k week, Nhialic de paannhial kënë week, Nhialic we thiëëc, wɔ bï lɔ̈ŋ lɛ̈ŋku. Lɛ̈ŋku, let us pray, let us pray. Bow your heads. Lɛ̈ŋku, Nhialic de paannhial ku piny, kɔc cï guëër kedhie yïn ke cak keek, acïn raan de wɔ cak keek ë märken yiic. Yïn ke raan bɛ̈i man raanic, ku yïn ke ye cak, ku yïn ke ye gël, ku yïn ke ye cä dhïth, ku muk piny nɔm. Bï dït abï aa raan ëkööldä, nyan awundu ë jäl wɔ yiic ëköölë, cï cɔl cïn ë cɔɔl, Nhialic de paannhial. Töŋken cï döŋ aa kaar bä ke lɔ thiëëc Bɛ̈nydït, bä ke moony nyin kuɛɛny, ku ye ke gël cuic ku ciɛɛm tueŋ ku cän, ku wut adöl ëbɛ̈n ku kuɛɛt, ku raan ruääi ëbɛ̈n, aye cï diäär macär cï ke thiaak, nyïïr ke jur kɔ̈k ke le ke bɛ̈i, bä ke thiëëc në ke ye ke riɛm töŋ ë Nhialic. Nhialic de paannhial, wɔ rac yï nyin, wɔ cie kɔc, wɔ ye riŋ ku riɛm, wɔ ye tuur ku ŋeth, Nhialic de paannhial. Ëkööl cï wɔ nhïïm matë, kɔɔr bä wɔɔk thiëëc wɔ thiëëk, bä wɔ laar biic. Na nɔŋ pïu cï ke gem, yïn Nhialic, ke pïu ke thiëëc kek Bɛ̈nydït, ku jam bï ke thïn, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, bä ŋot ke thiëëc, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ku bï kɔ̈k cït kakë bï ke ya miaac. Yïn Nhialic, yïn ke kɔc miɔɔc ë mïth ë piny nɔm, yïn ke kɔc cɔ̈k piny në piny nɔm, yïn Nhialic de paannhial, ku yïn buk leec rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin.